Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma tahan põgusalt näidata Autodesk 360 veebiteenust, mille kaudu me saame muuhulgas ka enda 3D mudeleid jagada teiste osapooltega. See Autodesk 360 veebiteenus on olnud väga erinevate nimetustega. Ma olen hetkel veebiaadressil autodesk360.com, kust siis võiks alustada. Aga me näeme ka siin seda, et seda nimetatakse ka kui A360. See on siis põhimõtteliselt kõige värskem nimetus. Seda veebiteenust ei tohiks segamine ajada AutoCAD 360-ga. AutoCAD 360 on võimeline ka jooniseid looma läbi veebibrauseri. See A360 veebiteenus on aga mõeldud just nimelt koostööks, mudelite jagamiseks, kommenteerimiseks. Aga sellest on siis erinevaid versioone ja et lühidalt näidata, milliseid nimetusi kas siis on varasemalt kasutatud või millist nimetust praegusel hetkel kasutatakse, siis oluline on rõhutada seda, et see A360 on see keskne mõiste ja sellel on siis erinevad nimetused, on Team, on Free ja on ka siis Drive ja Student Version. Nüüd see A360 Free on ka minul hetkel loodud. Ma loomulikult login sisse, sign in, panen enda e-posti aadressi ja salasõna, seejärel sign in. Ja seejärel näen ma juba enda töölauda. Hetkel ma veel kord rõhutan, et ma kasutan siis niinimetatud vaba versiooni ja selle vaba versiooni juures on siis olulisemateks piiranguteks see, et ma saan luua ainult ühe projekti korraga. Ma olen selle siin üsna lihtsalt ka nimetanud. See Samples projekt, mis siin on varasemalt juba olemas, on Autodeski enda poolt loodud projekt, et näha lihtsalt, et midagi on siin ka konto loomise hetkel juba olemas ja võtta võibolla malli. Aga läheme nüüd asjakallale. Asjakallale selles mõttes, et ma avan selle projekti loomisest vast ehk mõni teine kord. Avan selle projekti ning seejärel ma näen, et ma olen siia mõne lihtsa test mudeli üles laadinud. Mudelite üles laadimiseks saan ma kasutada ülal nuppu Upload ja seejärel saan ma neid faile siia lihtsalt lohistada, valida kataloogi kaupa faile või ka ühe kaupa Select Files ja toetatud on, ehk ma seda siin ei näe, väga erinevad disaini failid, kümned ja kümneid. Ja selle nimekirja mõistegi leiab ka A360 tugifailidest. Nii et toetatud on näiteks lihtsalt DVG joonis, et on ta siis 2D või 3D, toetatud on mõistegi ka Revit'i failid, IFC failid ja nii edasi. Ma ei hakka siin seda üleslaadimist hetkel uuesti toimetama, sellepärast, et põhirõhk on siin nüüd sellel mudeli vaatamise võimalustel. Kui ma olen mudeli üleslaadinud, siis ma saan lihtsalt klikkida sellel mudeli eelvaate pildil või nimel ja seejärel avatakse juba lisaaknas selle mudeli nii-öelda 3D vaade ja rõhutud tasub seda, et see on siis brauseri vaade. Ma panen ka seda tähele, et seda mudelit laetakse jooksvalt, nii et seda pilti ma hakkan juba varem nägema laadimise ajal. Ja mõistagi seejärel ma saan kasutada lihtsaid navigeerimise töövõtteid, et seda mudelit suurendada, pöörata, kasutada siin ülal paremas nurgas ka kuubikut, et vaate suunda muuta. Aga jällegi rõhuasetus selles videos on selle mudeli info nüüd jagamisel. Ja selleks on mul siin üleval ka nupp Share. Kui ma klikin sellel Share nupul ja võtan siit Share item, siis kuvatakse lisa dialog, kus ma saan lihtsalt valida selle mudeli lingi, ta on lühendatud kujul siin, ja saata selle kellegile näiteks Skype'i vahendusel või e-kirja vahendusel. Ma võin ka luua e-kirja, klikkides nupul e-mail. See panen näiteks enda e-posti aadressi siia hetkel, võibolla ka mingi lühi info. Saan eraldi määrata, kas tal on õigus see mudel ka alla laadida. Saan selle siit sisse lülitada, välja lülitada. Hetkel on väljas. Saan ka panna salasõna peale, et seda mudelit, kas ta siis saab vaadata või mitte, mis estetel link on olemas. Ja seejärel juba klikida nupul send. No A360 veebikeskkond loob lihtsa e-kirja. Ma ei hakka seda hetkel siin muutma. Lihtsalt klikin nupul send ja hetke pärast peaks siis ka minu postkasti jõudma e-kiri, täiesti olemas, ja selles e-kirjas on siis link sellele mudelile. Ja kui nüüd selle linkil klikkida, siis mõistagi avaneb brauser ja brauseri aken juba sellest mudeli vaatest. Rõhutada tuleb siin siis seda, et praegusel hetkel ei ole toetatud Internet Explorer, küll aga on näiteks toetatud Chrome ja Firefox brauserid vast enam levinumatest. Nii et WebGL tugi peab olema. Ja jällegi ka siin selles lihtsas brauseri aknas saab see vaataja teine osapool seda mudelit suurendada, vähendada, pöörata ja
nii edasi. Olen selle paani hetkel kinni ja vaatan ka järgmist varianti, mis on siis embed. No, see võimaldab mul seda mudeli infot nüüd panna üles enda veebilehele. Väga lihtne, jah? Kasutatakse siin iframe funksionaalsust, kes on vähegi kokku puutunud HTML veebilehtedega, nende koostamisega, siis peaks olema sellega kursis, mis see tähendab. Sisuliselt lühidalt kokkuvõttes on see üks veebileht teise veebilehe sees, omaette aknas ja selle akna suuruse me saame siis siit eelnevalt valida või ka käsitsi seda muuta selles tekstis. Näiteks ma kopeerin selle siit ja kasutan võibolla tavalist notepadi, et luua lihtne veebileht. Ma võibolla muudan ära selle laiuse siin, et 400 korda 300 ja seejärel file ja save as ning panen selle näiteks mudel ja HTML save. Ma lähen nüüd korraks desktopi peale. See mudel HTML on siin täiesti olemas. Teen topet klõpsu, avaneb jällegi veebibrauser ja hopsti see mudel tuleb nüüd selle veebilehe sisse. Täpselt samamoodi ma saaksin seda integreerida selle iframe koodiga siis juba olemasolevale veebilehele. Näiteks näidata seda enda kodulehel. No, olen ka seda teinud, kui ma avan siin veebilehe vianova.ee, võtan siit ühe koolitusinfo, kus ma olen sellega integreerinud täpselt selle sama faili. Ühel hetkel siis kuvatakse siin üldise veebilehe sisu sees, see sama mudel ja seda mudelit saab siis ükskõik, kes siis sellele veebilehele satub, siin lihtsalt navigeerida, suurendada, vähendada. Nii et selliselt on lihtne võimalus jagada 3D infot teiste osapooltega ilma, et see teine osapool peaks midagi alla laadima, ehk siis puhtalt brauseri vahendusel 3D mudeli info kätte saadab.